Dari jam 8, Teh. Yang 28. Yang berapa tadi ya? 288. Iya, 288. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuana ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Tuhan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Justru di situlah sebetulnya Tuhan menunjukkan dolatna, kuasana sue ras temanta sendah. Ya. Kesombongan manusia, kebeluhen manusia, memang sidah perkembangan teknologi. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Ope denga sibenaken kebaktinta, mari lebe siban persikapen alu radu ras kita muji Dibata i bas Kitab Ende-endenta 221, ayat pemena ibabai song leader ras pemusikta. Mari sipesikap ukurta radu ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, Bapa si sembah kami kam arah AnakNdu Jesus Kristus, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas erpagi-pagi enda, enggo kami banci ipepulungndu i rumahNdu lit i bas mejuah-juah, bage pe turang senina kami si lit i rumah masing-masing ngikuti secara live streaming. Kam si masu-masu kerina kami Tuhan, khususna kami si bas ruangan enda, gelah banci pe kebaktin enda banci ilakoken alu mehuli setuju ras peraten Tuhan. Kam si masu-masu kemahenNdu, si bus si nehken kataNdu kari bage pe liturgos arah kerina persikapen si enggo ilakoken, gelah banci pe kebaktin enda ilakoken setuju ras peraten Tuhan. Bage pe kami kerina si ikut muat bagin, khususna i bas petugas multimedia, song leader, pemusik, pendaruh, bage pe kerina si ikut muat bagin. Tetap kami mindo perkuah ateNdu maka ipasu-pasuNdu kerina, gelah banci pe erdalan alu mehuli setuju ras peraten Tuhan. Man turang senina kami si lit denga i bas perdalanen, Kam si negu-negu ia, si naruhken ia ku bas perdalanen ku rumahNdu enda, gelah banci radu ras kami muji gelarNdu i bas wariNdu si bagi enda. Bujur Tuhan, alemiNdu kami bas kerina salah dosa kami, gelah metunggung kami i adepenNdu. Kelangken Yesus Kristus reh kami ersembah ras ngataken bujur man baNdu. Haleluya Bapa. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejandu ku bas wari-wari si reh enda. Mari siperdiateken momonta. Kerna kebaktin wari si sendah tanggal Minggu 13 Juni 2021, pengkhotbah pertuanta Pertua Julianus Limbeng, peliturgi Diaken Antonius Anton Tarigan. Bage pe untuk kebaktin tanggal 20 Juni 2021, pengkhotbah Pendeta Elba Pranata Barus, peliturgi Pertua Fitri Bangun. Kerna persembahen-persembahen, i jenda lit piga-piga turang seninanta si nehken persembahenna, emkap bas sektor Narogong, KH Permata, bage pe i bas sektor Bojong Menteng Sada, keluarga MKS, PJJ Bojong Menteng Sada, buena ras peruntukenna enggo sue ras si tertulis i bas momonta. Sikataken bujur man Tuhan arah senina turangta si enggo mereken persembahen man Tuhan, sitotoken gelah Tuhan tetap si masu-masu. Bengket kita ku perpulungen jabu-jabu, sektor Narogong enggo ilakoken secara Zoom, si pulung pitu kalak, persembahen 55.000, kerna tuan rumah si reh langa tertulis. Rawalembu, keluarga Bebas Ginting, si pulung 26 kalak, persembahenna 160.000. Bojong Menteng Sada, keluarga Bapa Lira Tarigan, si pulung 23 kalak, persembahen 110.000. Tuan rumah si reh, keluarga Bapa Nemar Purba. Bojong Menteng Dua, keluarga Bapa Nathan Sembiring, si pulung 19, persembahen 85.000, tuan rumah si reh, keluarga Bapa Jimmy Bangun. PA Moria, Narogong langa lit momona, Rawalembu, tuan rumah si lewat, Nora Nande Ayu, si pulung 20 kalak, persembahen 190.000, tuan rumah si reh, Nande Adrial Barus. Bojong Menteng Sada, Bojong Menteng Dua, langa lit momona. PA Mamre, tuan rumah si lewat Bapa Nia Sembiring, kerna jumlah si pulung bage pe persembahen langa lit momona. Rawalembu, tuan rumah si lewat Bapa Putri Sinulingga, bage langa lit momona. Bojong Menteng Sada, tuan rumah si lewat Bapa Prian Bangun, si pulung 13 kalak, persembahen 80.000, tuan rumah si reh Bapa Laurencia Kawan. Bojong Menteng Dua, tuan rumah si lewat Diaken Bapa Kristiano Tarigan, langa lit momona. Bage pe PA Setun, langa lit momona jenda, PA Permata, PA Remaja pe langa lit momona. Engket kita ku kategorial KKR. Sermon guru KKR ilakoken bas wari enda, Minggu tanggal 20 Juni, ibabai Pertua Entabi, Minggu si reh, tanggal 20 Juni 2021, ibabai Pertua Juniaria Ginting, jam 20 WIB secara Zoom. Pertukaran mimbar guru KKR si 31 si ku Runggun Geraha Harapan, hari Minggu wari enda, tanggal 13 Juni 2021, si ertugas anak besar, anak kitik, Zoom, secara Zoom, lakoken jam 11, ibabai Nande Firman, ibabai Nande Alpin Bangun, pendamping Audi Kecita. Anak tanggung, anak remaja, via Zoom jam 15.30, Firman ibabai Putri Tarigan, pendamping Josapat ras Siana. PA remaja si 31 idalaken tanggal, enda enggo lewat, tanggal 10 Juni. Kategorial Mamre, Sabtu tanggal 26 Juni 2021 jam 20 berngi, Mamre akan membuat PA Mamre gabungan via Zoom meeting. Pembicara Pendeta Junus Bangun, emkapken Sekum Moderamen si mbaru. Pengurus Mamre Runggun enggo konfirmasi ras pendeta. PWG, erlajar katekisasi ilakoken secara Zoom meeting igunaken jam 2 siang, ibabai pertuanta Pertua Urat Sembiring Depari, pelajaran 27 ras 28. Bahan teknologi hubungan gereja ras pemerintah, erlajar i bas minggu enda, tanggal 13 i bas wari enda. Erlajar katekisasi ilakoken secara Zoom meeting ibenaken jam 2, i bas tanggal 20 Juni, ibabai pendetanta, Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting Manik, pelajaran 29 ras 30. Bahan politik tah pe eklesiologi, apa dan bagaimana gereja. Momo si pemena, rencana aloken i bas Narogong nari tanggal 27 Juni 2021. Persikapen ilakoken i bas tanggal 26 Juni, ibabai Pendeta Pertua Bapa Bunga Ginting. Bidang marturia, PRT ras konseling, bagian peteluken, sue ras program musik ras padus si 31, kita akan melaksanakan evaluasi sekaligus pelatihan organis dan song leader. Kegiatan enda ilaksanaken pada bulan Juni, emkapken bas wari Sabtu tanggal 19 Juni 2021 i GBKP 31. Jamna jam 9 seh jam 15 tentatif. Diharapkan agar semuanya bisa hadir dan terlibat. Bidang diakonia, ipetehken man banta kerina ngawan runggun si 31 maka turang seninanta kekelengenta Nora Nandepini Sinuraya Sektor Lembu, paksa enda irawat i Rumah Sakit Persahabatan Jakarta, e me guna tindakan operasi kandungan. Mari radu ras kita ertoto maka ipasu-pasu Dibata kerina tim medis ras tambar pangan inemen segelah Noranta pe banci lampas madan. Momo peduaken, enggo idilo Dibata turang senina kekelengenta Pertua Konsep Adrian Tarigan, Sektor Lembu, wari Jumat, tanggal 11 Juni 2021 i Rumah Sakit Harapan, i Rumah Sakit Hermina, Bekasi. Janah enggo ikuburken i TPU Pedurenan, Bekasi, i bas wari Sabtu nderbih, tanggal 12 Juni 2021, alu liturgi penguburen GBKP, si nibabai BPMK Klasis Bekasi Denpasar. Mari radu ras kita ertoto segelah Tuhan si mereken pergegeh ras pengapul man kerina keluarga si tadingken. Bage pe i jenda enggo isehken lis-lis kerna diakoni spontanitas si rehna i bas ngawan GBKP 31 nari. Mari siperdiateken i bas sektorta masing-masing, ntah apai denga kita si enggo nehken lis diakoni enda, si enggo nehken donasinta, tapi langa tertera i bas lis enda, mari sisehken man pertua diaken sektorta gelah banci itambahi i jenda. Ntah mau mungkin enggo lit itransferndu, tapi langa lit gelarna i jenda. Ntah enggo isehkenndu man pengurus PJJ, ntah langa tertulis jenda, mari radu ras sicek, gelah banci sisehken ku pertua diaken sektor, gelah banci ka sitambahi jenda. Bage pe runggun ngataken bujur man banta kerina, i bas donasi si enggo sehken man banta, Tuhan si masu-masu, si mereken gegeh ras pengasupen man banta guna nampati turang seninanta si lit i bas kekoten. Berita runggun Klasis ras Moderamen. Nomor 9, kebaktin pengataken bujur wari ulang tahun Bapak Eka Sitepu, i bas tanggal 4 Juni, bage pe Nande Eka Sitepu beru Ginting, tanggal 16 Juli, ulang tahun perjabun keluarga Bapak Eka i bas tanggal 21 Juni. Ibabai pendetanta, Pendeta Krismori Veronica beru Ginting Manik, si pulung 23 kalak, kolekte buena 375.000. Bage pe man turang seninanta, ngawan perpulungen GBKP 31, runggun ngataken selamat ulang tahun man turang seninanta, Rangga Ramdan Tarigan, Jenny Reta Rina beru Ginting, tah pe Nande Nesa Barus, Juni Sitepu, Nande Raisa Tampubolon, Kolen Joel Tarigan, Hagai Dilosa Ginting, Joshua Marben Depari, Bapa Peri Ginting, bage pe Nora Nande Sion Sembiring. Bage pe gereja ngataken selamat ulang tahun perjabun man keluarga turang seninanta, keluarga Bapa Lores Siakaban, ras keluarga Bapa Alexa Tarigan. Jenda momonta. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, i bas minggu enda si bengket i me minggu si ngingetken kita kerna kuga arusna kita erdahin selaku tinepa si setudu ras tempas Dibata. Kejadian 2 ayat 15 ngingetken kita maka Dibata nempa kita guna ngusih pendahinNa lako njagai dingen pekeda-keda doni enda, gelah tetap jadi ingan kegeluhen si sikap man banta, man temanta, bage pe man kerina tinepa si deban. Arah pendahinta me Dibata reh nehken pasu-pasuNa man banta, bage pe nandangi doni enda. Kalak si erdahin alu tutus ngena ate Dibata. Si bengket i dage kebaktinta alu kehamaten ras ketedehen ate, kempak Dibata si nepa kita lako ndahiken dahinta si mehuli. Mari turang senina, tedis kita kerina. Sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta 221, ayat peduaken, ibabai song leader ras pemusikta. I bas gelar Dibata Bapa si ndilo kita erdahin guna ngusahai ras njagai doni enda. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si erdahin guna kiniulin doni. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren, dingen kemalemen ate man banta. Amin. Berita kerna pendahin ras sura-sura Dibata. Pernah kin idahndu kalak pantas ndahiken dahinna? I bas istana raja-raja kap ia isuruh erdahin, labo i bas rumah kalak biasa. Kuan-kuanen 22 ayat 29. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 255 ayat pemena ras si peduaken. Pujin nandangi kiniulin dahin Dibata. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa doni si langa lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang ras taneh kerah jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang guna ngiani suari ras berngi, si jadi tanda permulaan wari, bulan, tahun ras musim. Terpujilah Kam, Tuhan, sabap mehuli kal uli pendahinndu. Itepa Dibata pe erbage-bage sinuan-sinuan, bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari itepa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu, guna njagai ras mpekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepana, seh kal ulina. Terpujilah Kam, Tuhan, sabap mehuli kal uli pendahinndu. E maka idungi Dibata kerina dahinna janah iserapkenna sada wari jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuna kerina. Terpujilah Kam, Tuhan, sabap mehuli kal uli pendahinndu. Mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan, i bas kerina pendahin si enggo nepa kegeluhen doni alu mehuli. Alu ngendeken Kitab Ende-enden 290 ayat 1 ras si peduaken. Kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli, dingen ipehagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasna. Jenari iangkatkenNa kita jadi temanNa erdahin guna pekena-kena doni enda. I bas kita ngakuken Jesus jadi Dibata Bapanta, kai nge ndia si idah i bas pusuh ras perbahanenta, tanda kita sentudu ras tempas Bapanta? Pusuh ras perukuren si kuga nge idapeti Dibata i bas kita? IdapetiNa ndia kiniteken si tutus i bas njaga tempas Dibata si lit i bas kita? IdapetiNa ndia pusuh ukur ras tetap si ngukur si mehuli lebih asa keperlun diri? IdapetiNa ndia perukuren ras perbahanen si mehuli? Pusuh si kuga nge idapeti Tuhan ras kita gundari? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Marilah siakuken dosanta man Tuhan. O Tuhan, megati la kuinget maka itepaNdu aku tuhu ras tempasNdu, janah idilondu aku erdahin jadi pasu-pasu. Megati lanai dah doni enda keleng atendu i bas dahinku. Megati lanai dah jabungku rupandu i bas rupangku. O Tuhan, alemi kal aku. Kenca sigejap kerna salah ras lepakta, mari dage sipindo pengalemi dosa idur Dibata nari. Alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 288 bagian si pemena ras si peteluken. Perpulungen asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku pesuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina si ngakuken dosa ras kesalahen, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang. Mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Jesaya 1 ayat 18. Mari sipenangkih pujin erkiteken dosanta enggo ialemi alu rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 233 ayat 1 ras si peteluken. Ope langa kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, sibegiken lebe pujin i bas PJJ Sektor Bojong Menteng 2. 200,5 tadi, Bang. Ada 24. Kita. cinta dame. Sepeda cinta dame. Sikataken mbue bujur man PJJ Sektor Bojong Menteng 2 si enggo nehken pujin i bas wari enda. Kata Dibata. Ngoge Kata Dibata bagin si mena si ibuat i bas Bindu Lukas 5 ayat 1 seh 7. Bagenda katana, iogeken kami secara tunggal, banci kam ngoge i bas Pustaka Si Badia ntah pe i bas ukurta sekalak-sekalak. Jesus milih ajar-ajar si pemena. Sekali jadi sanga Jesus tedis i tepi Dano Genesaret, sekalak si nterem siasak-asaken keleweti Ia guna megiken berita i bas Dibata nari. Idah Jesus lit dua perahu ngadi i tepi dano. Penjala-penjala si mada perahu e enggo nusur janah sangana nikapken jalana. Idatasi Jesus perahu e, e me perahu Simon. Jenari isuruhna Simon njembaken perahu si sitik ku lau nirangken tepi dano e. Kundul Jesus i bas perahu e, janah jenari Ia ngajar man jelma si nterem. Kenca dung Ia ngajar nina man Simon, "Baba perahundu tertengahen ku ingan si mbages. Hamburkenlah jalandu guna nangkap nurung." Ngaloi Simon, "O Guru, sada berngi enda latih kal akap kami erdahin. Kai pe la lit dat kami. Tapi adi Kam kal nuruh banci kuamburken jala e." E maka iamburken kalak ndai jala janah melala kal datsa nurung, seh maka merigat atena jala ndai. E maka ikiapi kalak enda teman-teman si lit i bas perahu si sada nari, dingen, e maka ikiapi kalak enda teman-teman si lit i bas perahu si sada nari ndai gelah reh nampati. Reh kalak ndai janah isina perahu e duana seh dum, janah menam gedap pe. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Senina ras turang si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, ope denga kita ndengkehken Kata Dibata i bas Minggu Etika Kerja, i bas Minggu si sendah. Mari lebe mido gegeh kita man Tuhan, ngadap kita man Tuhan, i bas pertotonta ras kita ertoto. O Jahwe Bapa kami si ringan i kursi Kinirajan Surga, bujur ras ermekeh ate Tuhan isehkenken kami man bandu. Igejapken kami tuhu-tuhu Tuhan lias perkeleng atendu nemani, numpak-numpak, njayam kegeluhen kami Tuhan. BereNdu pe kesempaten man kami i bas wari si sendah Tuhan, i bas wari Minggu enda Tuhan, pulung i tengah-tengah rumahNdu si badia. Lako muji-muji, bage pe nembah, bage pe ndekehken kerna kataNdu Tuhan. E maka kentisik nari dekehken kami ate kami kataNdu Tuhan. KesahNdu si badia dage si reh ku tengah-tengah kami Tuhan, bage pe si pepanken kataNdu ku tengah-tengah perpulungen kena Tuhan. Bage pe si pengasup kami Tuhan, gelah banci iangkai kami lo payo kerna kataNdu Tuhan. Terlebih pe banci pakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe Tuhan, man kemahenNdu si dem kekurangen Tuhan, Kam si ngurapisa Tuhan, Kam si ngajarisa, gelah banci sehken kami kataNdu alu payo alu mehuli ku tengah-tengah perpulungenNdu kerina. Bage me dage Tuhan, reh Kam, sabap kami enggo sikap ndengkehkenca. Arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Ya, senina ras turang si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, bagi enggo niaturken maka bahan khotbahta ibuat sendah i bas kitab Kuan-kuanen pada si ndekah nari 12, menaken ayat 24 seh 28 iogeken kami secara tunggal kari jenda nari. Mari si nen Pustakata si Badia kerinana. Kuan-kuanen 12 ayat 24 seh 28, adi enggo sedat iogeken kami jenda nari, bagenda nina, "Kejingkaten erbahanca kalak ndatken kuasa, tapi kemalasen erbahanca kalak jadi suruh-suruhen. Aru ate erbahanca keriahen lesap, tapi ranan mehuli erbahanca ate malem. Kalak bujur jadi penegu-negu man temanna, tapi dalan kalak jahat mabai ia jadi papak. Kalak malas la pernah seh sura-surana, tapi kalak si erdahin alu tutus ndatken untung si mbelin. Kalak si erdalan i bas kinibujuren nggeluh me, si ngikutken dalan kejahaten, kematen me perayakenna." Seh jenda pengogenta. Mejuah-juah, salom, selamat pagi si mehuli man banta kerinana. Mejuah-juah. Sehat kita kerina ari? Amin. Amin. Puji Tuhan, ya. Jadi, minggu si sendah bagi enggo si idah pe bas fotokopi mamonta, tapi si share i bas WA grupta, maka sendah ikataken emkapken kerna minggu kerna etika kerja. Janah tema si angkatken jenda emkapken kejingkaten mbaba ulih, kejingkaten mbaba ulih, ya. Jadi, hari Jumat pagi-pagi lampas, sanga dat kami beritana maka pertuanta enggo leben ngadap ku Dibata, pertuanta Bapak Anastasia, ane enggo leben, erkiteken jemput Permata Teruh, maka pudina kami ras nande si ane, bage kami ndarat, i bas komplek rumah enggo idah kami anak-anak mbaba guni, ma bage, mbaba guni. Labo guni ratah, tapi guni plastik, ma bage. Keliling ia segedang dalan e. Mungkin kuakap SD denga cukup umurna, bage anak-anak SD lah. Tapi enggo ia mbaba guni, e maka buatina, mungkin adi pagi-pagi lampas denga, sesama pemulung pe langa mbuai mungkin saingen si mbuat, ma bage. Jem ikesempatkenna. Pada jam-jam enak-enaknya mungkin tidur, mungkin seusia dia sudah berangkat lelap tidur, i jem anak-anak situhuna si idah kami ndai, berkat ia mulung, ma bage. E nuduhken, uga masa anak-anak denga pe enggo ibenaken erdahin. La sieteh ntah orang tuana pe mungkin ka bage, tapi la sieteh, tapi si idah kami anak-anak sekalak, ma bage. Ya. Enda nuduhken gambaren salah sada kondisi sosial kerna masalah dahin barangkali si lit i tengah-tengah masyarakatta. E maka minggu si lewat ka, sanga tugas kami ku Jember, Jawa Timur, kebetulan pesawat agak susah, apalagi ku Jember masa-masa Covid bagenda lanai lit pesawat, harus naik kereta. Jadi seh Surabaya naik kereta, sambung ka Surabaya nari ka ku Gubeng, naik kereta ka ku Jember, kereta ku Banyuwangi bage. Kai si menarik kuakap i bas perenungenku i bas naik kereta ndai, kebetulan duduk pinggir ma bage. Sepanjang jalan, ya, mulai kin Gambir nari seh ku Surabaya, maka Surabaya seh subuh, perdalanen ka ku Jember. Sepanjang rel adi kuidah, hampir tidak ada lahan di sepanjang rel itu yang tidak dimanfaatkan oleh masyarakat. Ntah PJKA gia punana, ntah masyarakat gia punana, tapi hampir lit je suanna terung, lit je suanna gadung, lit je suanna gadung waren, macam-macam siidah me bage. Enda nuduhkenca maka erdahin pe ateta, ya, mungkin adi sikaji teori involusi pertanian si ilakuken Clifford Geertz, ntah pe Hildred Geertz ndeharana ia ndekah i Jawa, erkiteken masyarakat ntah pe jelma i Jawa enda enggo cukup dem, maka melala nai transmigrasi. Lahan pertanian pe lanai bo mbue, bicara nggit pe kita erdahin, nabahi kayu ateta, lanai danci me bage. Kai si manfaatken? Involusi ku bas ia. Tanah-tanah i sepanjang rel e imanfaatken penduduk. Guna kai? Guna danci eksis nggeluh, bertahan hidup untuk menghidupi anak dan keluarga. E dahin me bage. Maka labo heran kita melala kalak-kalak i Jawa nari erdahin ku Jakarta, keluargana tading, mungkin anak-anakna titipna ras ninina i kuta, ntah sebulan sekali mulih ia me bage. Erkai? Erdahin. Tapi sada sisi, mungkin sidah ka, mungkin ntah pe kutanta me bage, ntah pe bage tempat, masih banyak juga yang kerja santai-santai, ongkang-ongkang kaki, berangkat pagi-pagi ke warung ngopi ting, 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 teh manis, ntah kopi susu ras adumna kerinana me bage, ntah ongol-ongol, ntah delang-delang, ras si debanna kerina. Ku juma kentisik, mulih ka me bage, lit denga me bage. Ya, jadi sendah sibahas kerna etika kerja nina me bage. Jadi adi sidah latar belakang natsta situhuna, i bas pengogenta situhuna, cukup menarik. Bage pe adi siidah i bas liturgita enda situhuna, adi sinikmati kal situhuna, mulai dari invokasio, maka bagian-bagian liturgita nde si ogeken diakenta, bage pe i bas responsoria situhuna. Situhuna liturgita enggo cukup menarik nuduhken gambaran man banta, uga masalah etika kerja pe enggo isiksiki i bas liturginta me bage. Dibata sendiri pe adalah Dibata Allah yang bekerja. Dibata kita si erdahin, tepana doni enda kerina ras isina alu ratur kerina banna. Wari si pepituken istirahat ia, ngadi ia me bage. La ka cukup erdahin, erdahin, erdahin saja, ngukurken kepentingan kinidagingenta, ekonominta, tetapi pe harus lit ka keterbatasan-keterbatasan daging enda. Perlu ka ia icas ka mulihi me bage. Ngadi ia wari si pepitu, ula lupa je muji Dibata. Adi siksiki i bas liturgita bage me bage. Bacandu gia kari si nari tandai mungkin kurang siresapi kal. Tapi bicara siresapi kerina, lit ka kemampuan-kemampuanta untuk mengikuti kai si ilakoken Tuhan i bas kegeluhenta, kin la mampunta me bage. Oke, jadi kembali kepada pengogenta ndai i bas, katakanlah i bas ogenta ndai me bage, i bas Lukas 5 ayat 1 seh 7 ndai. Situhuna cukup menarik, karena uga Jesus milih ajar-ajarna si pemena, lit dua tokoh sidah je, maka Jesus ras Simon. Jesus danci katakan profesional me bage. Simon pe danci katakan profesional dan kompeten di dalam bidangnya sebagai nelayan, sebagai penjala nurung. Jesus pe sada sisi, ia pe profesional, katakan i bas bidangna bage. Jesus sebagai manusia tentuna, tapi ia Tuhan me bage. Tapi pe i bas konteks sada enda ia, sebelum ia lit murid-muridna, lit ajar-ajarna, i bas milih ajar-ajarna, dua hal si katakan bicara si kaitken ras minggu etika kerja, masalah pendahin. Jesus dahinna kai? Jesus dahin erberita nehken kerna kebenaran, ia sebagai anak Dibata, sebagai nusur ku doni sebagai manusia, em dahinna me bage. Erberita. Seh maka sidah enggo melala kalak ngikutken Jesus. Megiken pengajarenna, megiken khotbah-khotbahna me bage. Seh maka ia seh i pinggir danau enda ndai, ia enggo bagi tempat terasak Jesus me bage, terasak ia, kita enggo nterem jelma si ngikutken, si megiken katana atena, e maka naik ia ku bas perahu Petrus. Dorongken sitik perahu ndai ku tengah nina bage, i bas perahu nari pe ngajar ia bage. Simon pe situhuna sebagai seorang si nangkap ikan tapi penjala nurung. Ia pe tentuna profesional i bas dahinna, dua orang yang profesional. Adi sikaitken dua tokoh enda situhuna me bage. Kai si ilakoken Jesus tentuna adalah ia tutus atena erdahin nehken Berita Si Meriah man jelma si nterem ku ja pe lawes ia ikut-ikut jelma. Bage pe Petrus sebagai penjala nurung, sorry, Petrus ningku ka. Simon ya, sebagai penjala nurung, ia pe profesional i bas ndahiken dahinna. Enggo puluhen tahun tentu dahinna njuruh me bage. Katakanlah bagi pertuanta Bapak Ian, ia hobi kawil me bage. Lit grup-grupna pengkawil-kawil me bage. Bicara dek-dek nurung saja pe sitik kai kin gelarna ambir-ambirna si basana tek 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 ngutuna, ikan kitik. Sek, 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 sek. Oh, cibakut. Cik, cik, cik. Nila teh nama bage. Profesional kin ia ma bage. Katakan bagi aku pe di salah-salah sitik, fals sitik ma bage. Profesional bas bidangna, kompeten ma bage. Jadi dua tokoh sena Jesus ras Simon i bas enda si idah. Simon pe profesional i bas bidangna, kompeten i bas bidangna. Tapi kai si idah je si terjadi, adi sikaitken ku masalah dahin. Jesus tetap ndahiken dahinna. Simon pe ndahiken dahinna alu payo. Dung kenca Jesus ngajar, maka nina man Petrus, "Ya, amburken sitik jalan nde, baba sitik tertengahen, maka amburken sitik jah," nina ma bage. Padahal enggo sada berngi Simon i bas berngi ndai, la dat nurung, enggo seh pagi-pagi ma bage, la dat nurung. Amburken nina, "Ya, lo dalih." Enggo sada wari sada berngi enda kal kuamburken jalaku, tapi labo kai pe kudahat nina ma bage. Tapi bage nindu bage miah nina. Adi sidah respon sada enda situhuna, luar biasa ma bage. La ia menyombongken diri. Simon la menyombongken diri bas dahinna. La menyombongken diri. Nggit ia megiken kata, nggit ia berkolaborasi, dan nggit ia berkooptasi ma bage. Bage kal nindu, amburken nina, amburkenna. Kai si terjadi? Maka sidah uga buena nurung dahat seh, maka merigat atena jala e. Maka dilona lebuhna ka temanna si deban, "Mari, mari, sampati, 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 gelah sibuat nurung e." Enda si terjadi sidah ma bage. Gambaren sada enda, kai kira-kira banci sibuat ku bas konteksna, ku bas pendahin. La berbuluh-buluh ma, siakap ndai enggo jago kita umpamana ngkawil. Tapi ada hal-hal yang perlu sebetulnya kita kerjasamakan dengan si deban-si deban, faktor-faktor si deban ma bage. Sidah ndai Simon maka nggit ia begiken kata, nggit ia berkolaborasi, hasilna luar biasa. Padahal masalah sitik kal ma bage. Bicara la ia nggit ngamburken jalana, kai ka kin pemeteh anak enda nina ma begini. Adi nina kalak Karo enggo ndauh kupan uen si ras angkona, nina ma bage. Kap ne maka melala penyuluh-penyuluh pertanian ku kurang lakau nina kalak ma bage. Tapi pe lo kuta ia nina kalak ka nge cerita-cerita nina bibindu bage nge nina kalak Karo ma begini. Anak-anak mbaru-mbaru nina ka ngajari kita ka, kai gelarna, sinuan-sinuan enda nina ma bage. La nggit nerima ma bage. Simon sidah maka nggit ia menerima masukan arah kalak si deban. Mungkin lit sisi-sisi si deban si mungkin erkiteken siakap biasa i bas kegeluhenta, tapi mungkin orang lain, orang luar daripada diri kita bisa melihat potensi-potensi si lit bas kita si la denga pergunaken i bas dahinta ma bage. Si terjadi, Simon arahken Jesus amburken, amburkenna. Berdampak kepada siapa? Simon. Tentuna man keluargana. Adi lit, uli dat nurung. La hanya keluargana, tapi pe berdampak man kalak si deban erkiteken buena dat nurung. Oke. Hanya faktor sedikit saja. Situduhken Jesus amburken jalandu. Jadi dua tokoh yang berkompeten di situna. Jesus erdahin pe alu tutus mereken, ndahiken dahin-dahin sebagai pelayanan, nehken berita kerna keselamaten. Simon pe sidah ndahiken dahinna. Ya, lang adi lang nina Simon, la terjadi ma bage. Mas seri kang ini sidah bicara bagi Jesus memberi makan 5.000 orang manusia ma bage. Sanga khotbah ia bas kit. Anak-anak kitik, bicara la kap bere anak-anak ah ndai, rotina si lima roti ras dua ikan nina ndai. Kai si terjadi ma bage? Mungkin 5.000 ndai si dilaki saja ngenca, mungkin si deban-si deban pe. Ya la man ma bage. Tapi si luar biasa, sisa 12 bakul. Enda dalanna saja situhuna amin ge mungkin Jesus bisa memberikan mukjizat-mukjizat, tapi bas prosesna sidah maka lit pengajaran-pengajaran si luar biasa je. Jadi, pengalaman Simon ngidah Jesus situhuna i bas perahuna ia biasa ngajar, enda situhuna mereken pengalaman maka man Jesus. Mungkin saja dia adi kalak labo mungkin begikenna kata, tapi mungkin idahna Jesus ngajar bas perahuna, mungkin pe enda merupakan salah sada perundungan refleksi man Simon, maka ise situhuna si ngajar i bas perahuna. Ia pe langa bo tandena ma bage situhuna. Tapi hal si terjadi yang luar biasa, ya, Simon nggit ipelimbarui, nggit megiken kata, akhirnya la hanya dat nurung melala man bana, tapi pe man perahu si deban pe berdampak. La hanya sebagai penjala nurung pe, adi sidah kisahna lebih lanjut, maka ia pe terpilih la jadi penjala nurung saja, tapi menjadi penjala jelma. Ya. Jadi enam sidah hasil sinergi si luar biasa, kolaborasi si luar biasa, ulihna e kap melala kal datsa nurung ras seterusna, ras seterusna. Ya, jadi bapa nande turang dingen senina, kita si tengah-tengah gereja enda bage pe kam si i tengah-tengah jabunta masing-masing nari kerina, adi sioge ka kerna natsta si sendah i bas Kuan-kuanen 12 ayat 24 ndai, lima ayat saja, tapi situhuna luar biasa kal situhuna mege, luar biasa pengajaren man banta kerna etika kerja. Kejingkaten erbahanca kalak ndatken kuasa, tapi kemalasen erbahanca kalak jadi suruh-suruhen nina. Si nulis Kuan-kuanen enda nari pe situhuna enggo memikirken enda situhuna luar biasa. Ras sampai sekarang, jadi dianci sikataken pedah enda abadi me bage, berlaku denga sanga sagundari, la lekang dimakan zaman. Kejingkaten erbahanca kalak ndatken kuasa, tapi kemalasen erbahanca kalak jadi suruh-suruhen. Tentu kuasa dalam arti yang positif. Ya. Kalak si malas, ya, adi kan kuan kalak Karo, malas e la lit tambarna nina me bage. La lit tambarna di, ya, musita kalta danci situhun umpamana bodrek me bage, ntah pe insa. Ya, musita kalta di malas kita, la lit tambarna. Maka nina kalak Karo, ndauh seran ngingeti kalak medak asang kalak tunduh me bage. Seri pe di kalak malas, di labo tena bage. Mekedat nina kalak Karo me bage, kundul lalap je. Ya, jadi ena me situhuna. Aru ate erbahanca keriahen lesap, tapi ranan mehuli erbahanca ate malem. Ya. Aru ate erbahanca keriahen lesap, ya. Hati yang gembira adalah obat. Adi erdahin enda kita labo bas ukurta, beban siakap. Labo danci mehuli ulihna. Tapi didahiken dahin-dahin e meriah kin siakap. Tentu hasilna luar biasa me bage. Adi kita nai belajar, kamilah niko nai, katakanlah, i bas diklat kepemimpinan, lit nai piga-piga instruktur nuduhkenca video, video si erdahin bas, katakanlah bas pasar, uga kalak si menikmati, ya, butcher, ya, tukang nggatgati daging saja, arah jah tukang potong ikan, tapi dahiken ala dahin e per, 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 bana bage. Mungkin danci kita iseng-iseng ngenen bas YouTube, katakanlah bagi tukang martabak i India, umpamana erbahanca, dilakukan dengan luar biasa gembira. Hasilna pe mejile, danci ka jadi tontonen, meriah akap kalak, la pe ndiakap ate kalak nukur, tapi luar biasa ia menikmati. Ncincang kai gelarna ndai, bawang pere saja, cek, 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 bana. Nggoreng telur, sek, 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 bana. E pe menjadi sada tontonan si menarik, la pe ndiakap kalak nukur martabak, danci tukur kalak martabak. Erkiteken ada sukacita di sana, lit keriahen i bas ndahiken dahin e. I bas ayat 25 nenda, aru ate erbahanca keriahen lesap, tapi ranan mehuli erbahanca ate malem. Kegembiraan i bas kita ndahiken dahin e. Dampakna pasti luar biasa dilakoken alu ukurta meriah, me bage. La hanya tukang martabak ndai, bas dahin-dahin kai, bage pe bas dahin-dahin gereja enda. Adi beban siakap kita umpamana jadi pengepkep, adi beban siakap kita reh PJJ, erkiteken segan-seganta, ya ah. Bapa Kelvin ah pe nai reh PJJ rumah tangga me, dahin ka ku jah, la cocok bage ya. Nina ka kari, adi la aku reh teta me bage, beban kap situhuna. Bukan merupakan daripada bagian diri kita, bukan merupakan karakter daripada kita, bagaimana kita melakukan pelayanan itu dengan sesuatu yang gembira, me bage. Pasti berdampak luar biasa. Ayat 26 nina, kalak bujur jadi penegu-negu man temanna, tapi dalan kalak jahat mabai ia jadi papak. Ya. Jadi bapa nande turang senina, i bas ayat 26 e situhuna isehken man banta, kerna kalak bujur jadi penegu-negu man temanna, ibandingken ras kalak jahat si mabai ku dalan si papak ntah pe kepapaken. Kata-kata si dem alu kepentaren, nasehat bage pe bimbingen si isehken kalak bujur, mabai temanna tentuna ku bas kebenaren. Tapi kalak jahat, si ilat i kin ukurna bage, si mbeneken kin ukurna, enda mabai temanna ku bas, ia, perbahan kata-kata si belaskenna pe bage pe perilakuna kalak si jahat, mabai kalak si deban ku papak me bage. Lit nai si kalak-kalak kutanta. Padahal situhuna kuta enda, ndai ma la denga lit Google Map e, me bage, ma gundari kita ku ja pe siandalken Google Map. Adi ndai ma nungkun-nungkun kita me bage. Lagi biasa kita ku Bandung, apalagi Bandung umpamana dalanna ku je, tiba-tiba danci ka kita tilang polisi. Sebab sada arah pe dalan e me bage. Adi gundari Google Map ah, ganjil genap pe enggo danci banna, i ja pe lit mungkin kecelakaan enggo danci banna. Adi ndai ma nungkun kita. Arah ja nge enda dalan ku Talapeta, Pal, ndauh nge enda. Ia, seh kel dauhna nina, padahal enggo lewat sitik kel, bicara mulih paling 2 kilometer ngenca. Mbabai kalak papak me bage. Uga maka bage nindu ningen me begini. Ih. E me ndauh kal bicara muter arah kuta-kuta si banah terus ka ku je, me ndauh kal nina bage. Enda salah sada gambaran artina, adi bas ukur nai kin la mehuli, ia la mbereken kejuah-juahen, la mbereken manfaat si mehuli man kalak banci, erbanca kalak pakpak, me bage. Enda jelas ndai, sidah. Jadi, bage pe ayat 27 ndai, adi kalak malas la pernah seh sura-surana, tapi kalak si erdahin alu tutus ndatken untung si mbelin nina. Sedangken kalak si erdahin alu tutus ndatken untung si mbelin. Untung si mbelin tentuna si idatkenna e labo hanya erkiteken ia erdahin alu tutus, tapi pe erkiteken bekas pasu-pasu Tuhan, pelin-pelin kal pasu-pasu Tuhan me bage. Dibata masu-masu pendahin kalak si erkemalangen man bana, bage pe si erdahin alu tutus bagi ntah pe guna Tuhan, ya. Jadi bapa nande turang dingen senina, i bas ayat 28 ayat si terakhir ndai sidah maka kalak si erdalan i bas kinibujuren nina, nggeluh me ia, si ngikutken dalan kejahaten, kematen me perayakenna. Ya, jadi dalan si maksudken senina i bas ayat 28 enda emkapken kerna orat nggeluh. Kerna orat nggeluh, ya. Pengerana bage pe perilaku sekalak jelma. I bas dalan kinibujuren lit kegeluhen, sedangken i bas dalan kejahaten lit kematen. Dalan kinibujuren ntahsa dalan kejahaten si pilih me bage. Masing-masing tentu nehken pilihenna sue ras isembahna e bas kegeluhenna. Adi kin isembah kita Dibata, e maka dalan kinibujuren si ibereken Dibata e tentuna si ikutken. Tapi adi la kata Dibata si ikutken, ntah pe si la si pilih i bas kegeluhenta, tentu dalan si la kinibujuren si lakoken. Apai si pilih? Tentuna kita kerina enggo siangka apai si payo, apai si lang, apai si bujur, apai si lang tentuna i bas kegeluhenta. Sebab kita enggo kerina dewasa, me bage, la bagi anak-anak. Anak-anak dadapna denga api maka tehna melas, me bage dadapna denga ese maka tehna mbergeh arah pengalaman-pengalaman sede. Tentu kita la hanya erkiteken sira enggo mbue si pan, ula keri kudu buen panana kah sira, teta si duhumi kah sira, labo bage artina pengalaman kegeluhenta. Jadi enggo sieteh siapai si mehuli, siapai si lang. Tentu praktekna nge kadang-kadang susah bage. Sibolis e menggoda sue arah cuping telo, cocok e, sedap pen bage enak nina. Arah jenda pe godana ka. Kalah kita, si ikuti kai si lakoken sibolis e man banta me bage. Jadi, tapi adi kune isembahna emkap kejahaten, maka dalan kejahaten si maba ku bas kematen en, i bas perayaken geluhna. Tentu kita erbage-bage pendahinta me bage. Kai pe pendahinta situhuna memang kita harus profesional, harus kompeten. Pelain-lain la seri kerina pendahinta me bage. Bagi katakanlah ketua runggunta Abang Apu. Tatapna ku jenda nari me bage. Ia masalah lau, masalah rumah, e kin enggo 30-en tahun dahinna enggo angkana me bage. Ketokna saja pe barangkali bage. Tembok e enggo ten, kurang semen e nina bage. Sidah merenda dalanta Bojong Menteng e kenca cor merenda bage. Kuinget komen abang enda, kurang mejile situhuna dalana nina. Luar biasa, memang retak-retak kin me bage. Dari mana? Dari pengalaman. Kompeten me bage. Sentabi ranan kalak si ngelakoken kejahaten saja pe. Maka danci cek nina tarikna dompet nari bas gajut tela sigejap, latihen ko kopiah me bage. Latihen. Termasuk gerak-gerikna kai kerina ntah pe orang sekitar kai kerina. Profesional ia. Tapi tentu kita profesional, kompeten dalam hal si ngena ate Tuhan, ngelakoken si bujur, si berkenan di hadapan Tuhan. Bapa nande turang dingen senina, erdahin menciptakan langit ras doni bagi Tuhan Dibata, ia pe erdahin teratur, kita pe dahikenca tentuna i bas kompeten ndai. Teratur silakoken me bage, kai pe silakoken, silakoken alu teratur. Ya, jadi adi bas kita ngelakoken dahin e tentuna, enda kita memang banyak hal si menjadi pertimbangan-pertimbangan kita mage, termasuk pe bagi ku anak-anakta umpamana mage. Maka ia jadi lit etikana i bas dahin ndai situhuna. Memang pengalaman-pengalaman si bas kita orang tua tentuna harus turuhken anak-anakta, bage pe kita harus bisa memberikan jalan, arah, petunjuk, gelah anak-anakta pe i bas ia kari erdahin, danci ngelakokenca alu mehuli, bage pe mungkin la danci kita mejingkat saja erdahin paksa gundari mage, la danci jingkati saja, mbak saja umpamana bagi kuta-kuta, harus bijak mage kene. Ya. Engka maka adi sidah mungkin kai gelarna petani la kuta kai si bagi timun enda, tapi adi aku mulai tahun 96 taneh Jawa enda, asal bulan puasa kenca pasti je ndarat ah ndai, kai gelarna ndai, bagi timun ah ndai kin ia. Timun suri mage, pasti nggo lit perencanaan me bage. Erkiteken kai? Erkiteken mbuah pe buah lacina te, tapi kadang-kadang la cukup rega. Erkiteken pengalaman-pengalamanta, kai kebutuhen-kebutuhen si lit ibutuhken pasar, la sidalami ma bage. Artina, portofolio produk ras portofolio pelangganta, userta, memang harus sieteh ma bage. Kai si ibutuhken masyarakat. E maka gundari harus peka kita, la banci kita erdahin alu empetken saja, memang harus ka kita pakai otak ma bage gundari. Katakanlah bagi teknologi si gundari. Mbue sidah pendahin-pendahin si tutup ma bage kita. Iprediksi mungkin banyak sekali job title-job title, tapi pendahin-pendahin si bakal lanai ibutuhken ma bage. Tol lah umpamana gundari ma begini. Kita marenda pakai, lit denga petugas tol ah, pultol nina ma bage, pengumpul tol ah. Gundari nge cek bage saja. Cek, parkir pe kita lanai lit jelmana. Erbinaga kita, yang enggo mbue gundari online ma bage, binaga kai tendu, nendu bas Facebook, nendu bas YouTube. Ya. Erbinaga. Lanai, ia secara uga gelarna, lanai kita mungkin lanai cukup, lanai perlu kita ku mall. Uga ninta menyikapi hal-hal si bagena ma bage. Tidak cukup berkompetisi, tapi kita berkoopetisi. Sidah umpamana bagi ATM gundari, ATM bersama mbue ma bage. Sering sen, erkai kam mbue anjungan-anjungan ATM jadi dancing sada, tapi ini manajemenna si datas i ersada ia lebih efektif, lebih efisien, ras infrastrukturna pe la banyak kal mengganggu ku bas pemanfaatan ruang ma bage. Katakanlah bagi tower telepon gundari, katakanlah seluler ma bage. Adi dancing sada tower umpamana je kang umpamana XL, je kang umpamana Simpati ras si deban-deban, erkai kam ban tower melala-melala ma bage. Pemandanganna pe lanai mejile, bicara kita mana bas deleng-deleng ah, meratah ni deleng enggo sidah tower-tower kena je ma bage. Artina koopetisi, lanai kompetisi, kompetisi ma bage, lanai erlomba-lomba. Tapi memanfaatkan apa yang sama dalam kita, apa yang sama dalam orang, danci si bersada ma bage. Bage pe ku bas kita, kinirsadan si bagenda, labo kita berkompetisi, tapi berkoopetisi. Sinen kai si lit bas kita i bas erdahin e, gelah ula keri kal gegehta, erlomba kita, apalagi kam umpamana sama-sama erbinaga kita, berkompetisi kita, anakah banna jambena 10 ribu, ndukok ban ka jambeku 9 ribu, maka keri aku. Tukur kalak, enggo ban anakah 9 ribu, ndukok aku ban 8 ribu, maka erlomba nusur kita kerina ma bage. Tapi saling melengkapi. E maka sidah toko-toko kalak Cina bicara komputer, komputer, komputer ia kita je ma bage. Jadi kita lang ma bage, enggo ka si buka warungta je, buka naka warung, ih. Anak kai teta ka ma bage. La bage, artina saling melengkapi situhuna. Sinen potensi-potensi apa sama dia. Maka bas kalak Cina la lit, la lit. Sungguh je lit, ada, ada terus ma bage. Artina kai? Koopetisi, la hanya kompetisi. I bas dahin pe kita kuakap perlu sipertimbangkan hal-hal si bagenda rupana. Ya, jadi, erkiteken kai? Erkiteken bagaimana kita menangkap peluang untuk bekerja, tidak hanya cukup skill, tapi pe bagaimana kita, ya, lebih bijaksana menangkap peluang-peluang si lit ma bage. Adi sinen umpamana data BPS, luar biasa ma bage. 8,7 juta gundari tingkat pengangguran negaranta enda nina si i-publish-na bulan Februari tahun 2021 enda ma bage. Meningkat, erkiteken faktor COVID enda. Bahkan banyak yang berdampak, piga-piga temanta mungkin si lanai lit dahinna, biasa erdahin bas kantor, dahin bas sada-sada ingan, tapi harus mulih, erkiteken kai? Berdampak luar biasa. E kan ingin kami ndai, la banci nari kita gundari erdahin mengandalkan hanya otot. Tetapi otak, adi Jakarta enda dekam kerina lit ma bage, mulai dari otot sampai otak Jakarta enda kerina. Termasuk orang yang paling miskin dan orang yang paling kaya Jakarta enda kerina. I ja kita ma bage, apakah kita tetap mengandalkan otot? Apakah kita hanya mengandalkan otak? Nah, perlu sibereken gambaran man anak-anakta gelah artina banci simotivasi ia uga ndahin gelah anak-anakta pe banci ndatken dahin ia si luar biasa ma bage. Tetapi yang paling penting sebetulnya di samping daripada itu, bahwa bagaimana kita menikmati kerja itu, bagaimana kita bekerja itu, erkiteken Dibatanta pe Dibata si erdahin, Dibatanta luar biasa si teratur dahin. Kita pe manusia lanai kin banci la erdahin. Lanai banci kita malas-malasen, ongkang-ongkang kaki, ma bage, ma lit ngandai totona merenda, aku adi danci min pagi, dahinku ongkang-ongkang kaki saja, dat sen aku nina, kabulken Dibata nina, ma bage, jadi tukang jahit ia ma bage. Ya, aku di pagi min enggo pagi galang, ya kipas-kipas saja pe, enggo min dat sen nina, la udah, ban Dibata. Jadi tukang sate me bage, kipas-kipas saja kin ya. Ras sideban-sideban lit dengan lelucon-lelucon begah situhuna bage-bage. Tidak hanya cukup seperti itu lagi, tapi memang harus sipelimbarui kerna cara pola pikirta melihat bagaimana peluang kerja dan bagaimana kita menangkap kerja ke depan. Sebab perubahan-perubahan zaman ini sangat cepat sekali, sangat cepat sekali. Katakanlah dengan handphone te gundari kai pe banci kita erban, me bage. Ya, kuinget nai kami tahun 96 rekaman Jakarta ini ngantri studio Gudang Peluru, maka baba kapita galang seh pagi-pagi. Gundari dengan sada handphone kam bisa kam bikin video, bisa kam rekaman, bisa kam kitab ende-enden pe je, Alkitab pe je, kai pe je, tergantung manusiana situhuna bage. Tapi dengan peluang si e, banci kam erbinaga, sen lanai bagi si nai teruh banta le tama, enggo virtual, virtual, virtual kerina bage. Uga ninta menghadapi hal si bagenda ke depan. Maka katakanlah bagi perdagangan ASEAN, maka perdagangan Cina pe pagi enggo isetujui. Uga maka gundari tenaga-tenaga Cina enggo gundari ku jenda teta. Adi kita mbuen teta istirahatna me bage, gajita galang teta me bage. Adi mbue min santai-santai saja, medem-medem saja kam pemana, waktuta ku jah istirahat. Tapi gajita galang teta me bage. Gundari la bage. Pasti sentuh yang memiliki pemodal, tapi punya perusahaan, ras sideban-sidebanna kerina. Sumber daya manusiana si bagus, ya, tapi pe mungkin ya secara perusahaan, ya gajina mungkin lebih banci itekan me bage daripada sumber daya manusiana la terpakai, tapi si memberenken galang me bage. Jadi endam, ya, jadi Pak Jansen Sinawar, salah satu bapak etos kerja, ngatakenca maka nina adalah, kerja adalah amanah. Aku bekerja tulus dan penuh syukur. Ya. E merupakan bagian etos, tapi etika tardahin harus sitanamken i bas kegeluhenta. E ka si peduaken nina kerja adalah rahmat. Banci teta erdahin, erdahin teta, tetapi la lit dahinta bage, ndarami dahin lalap dahinta pemana. Kerjamu apa, Nak? Pekerjaan saya mencari pekerjaan. Ula min bage lalap me bage. Tapi adi enggo lit dahinta, situtusi, dahin e ibereken Dibata man banta rahmat. Jadi perbinaga kita, jadi pengerana-ngerana kita, dahin bas kantor kita, jadi pegawai negeri, jadi pegawai negeri sipil, bage pe swasta kita, bereken Dibata man banta si arak-arak mehuli, e rahmat me bage. Melala kalak si ingin erdahin tapi susah ndat dahin. Maka adi enggo ibereken Dibata dahin e man banta, sidahiken alu tutus, e anugerah Dibata man banta me bage. Sidahiken alu bage. Si peteluken nina kerja adalah panggilan. Adi labo kin panggilan, ya, susah bagi kita untuk melakukan pekerjaan itu, me bage. Labo kin siakap meriah pe. Ya. Apalagi panggilan, kerja itu adalah panggilan, tapi merupakan pekerjaan itu adalah hobi dan sesuai dengan minat kita. Tentu luar biasa, me bage. Tapi terus terbuka kita ipelimbarui. Maka si empatken nina adalah kerja adalah aktualisasi. Ya. Aktualisasi, ya. Adi katakanlah tingkat-tingkat kebutuhan manusia, ya. Katakanlah mulai dari yang paling tinggi sebetulnya adalah aktualisasi, me bage. Ingin menunjukkan yang terbaik, yang luar biasa, me bage, man kalak si deban. Kita ingin melakukan yang terbaik, mengaktualisasikan dirita. Aku mampu. Adi kelakah pe mampu, aku mampu lebih baik lagi. Tentu hasilna, hasil pendahinta lebih luar biasa. Maka si, agak kabur kacamataku enda rusur erkiteken kai ya, masker enda, jadi kacamata kadi ya. Iya, mata enda la lit setia bas tubuhta enda me bage. Jadi mata pe mulai ya enggo tadingkenna kita. Kulitta pe bage, mulai nai agak kencang ya, agak mulai keriput-keriput. Em situhuna me bage. Jadi si pelimaken nina, kerja adalah ibadah, cukup penting bage. Kerja adalah ibadah. Luar biasa si kataken bage. Kita bekerja penuh kecintaan. Adi merupakan ibadah siakap, kecintaan, seri ges kita ku gereja enda me bage. Adi tek kita man Dibata, lanai sipertimbangken untung rugi kita berbakti me bage. Lanai sipertimbangken ibadah kita bage, untung rugi. Kundul akapndu kita 2 jam, pamana bage, reh ka kita akapndu PJJ, reh ka akapndu kita Mamre. Ya. Ia adi buta-buta te mekapal denga, lang adi tipis enggo bagi mandal-mandal Bengkala umpamana, luar biasa, la lit kai pe sidat untungna adi la kita merupakan ibadah rela me bage. Jadi ibadah ada rasa cinta di sana untuk melakukan sesuatu yang terbaik yang kita persembahkan kepada apa yang kita yakini sebagai sesuatu yang kebenaran si teki kita me bage. Ibadah. Jadi kerja adalah seni. I bas dahin enda pe harus lit senina. Maka ula kita bosan me bage, harus lit senina. Ya. Ya, jadi lit je unsur-unsur kreativitas. Ya. Ula biasa-biasa saja me bage, ula biasa-biasa. Harus lit siban perbedaan-perbedaan gelah ula membosankan kita. Jadi kerja adalah kehormatan. Kerja adalah kehormatan. Bereken tanggung jawab man banta, nina kalak enda amanah bage. Ya, semoga aku bisa menjalankan amanah apa yang diberikan tanggung jawab man banta. Kehormatan banta. Dalam hal si kitik-kitik saja pe me bage. Ula kira kapndu jadi ketua RT enda la kehamaten. Ah, pemerintahan dalam hal si kitikna kal ngate. Labo kerina punya orang memiliki kesempatan jadi ketua RT me bage. Ketua RT, ketua RW, ketua perpulungen merga si lima, ketua PJJ, ketua Mamre perpulungen, ketua Moria, ras si deban-deban kerina. Itu adalah kehormatan man kata, ergai profesita, pedahiken alu mehuli. Etikana bage. Maka si terakhir nina Jansen Sinamo, Bapak Etos, kerja adalah pelayanan. Aku kita bekerja penuh kerendahan hati. Ula siakap, terutama bas dahin ya, bas dahin-dahin gereja enda kerja adalah pelayanan. Ula keri siakap umpamana kita, ya, jadi ketua moderamen umpamana, kita siakap la bage, ya. Tapi bekerja adalah pelayanan. Jadi kai pe kita bas gereja, kerja adalah pelayanan. Jadi unsur utamana adalah pelayanan dan melayani. Ya, jadi Bapak nande turang dingen senina, enda me si mungkin si danci, ntah uga gia pesehken kami kerna Minggu Etika Kerja, enda jadi bahan perenungen man banta, tentuna banyak hal sebetulnya di luar ini yang bisa kita kaji lagi berkaitan dengan etika kerja, uga kita menghadapi era ke depan enda. Gelah artina kita sebagai kalak Kristen bisa ndahiken dahin alu mehuli, tetapi pe la kita kehilangan nilai-nilai kekristenan i bas kita. Perkembangan teknologi tidak bisa kita hambat, tetapi bagaimana kita mempersiapkan diri kita supaya kita bisa menangkap peluang-peluang kerja di dalam kemajuan teknologi dan informasi ini, tetapi juga kita tidak kehilangan nilai-nilai kekristenan di dalam kita. Sehingga apa pun pekerjaan itu menjadi bahan ibadah bagi kita, menjadi ladang pelayanan bagi kita, dan dari kita juga bisa orang mengetahui bahwa ini adalah pekerja-pekerja ataupun orang-orang Kristen. Dari mana orang bisa melihat? Tentunya dari perilaku kita, aktivitas kita, dari segala tindakan kita di dalam kehidupan kita. Ya, jadi enda me si danci akapken kami, sisehken kami man banta, bagi biasana iban kami pantun, maka sendah pe siapken kami ka dua pantun, ya. Ntah la gia pas kal, tapi bagem, erbinai iban kami ka pantun, bagenda nina, ya. Buat rukus man balut sekin. Cakep, nina mina, turna bage kap dia lagi, ya. Bulung tualah jadina purih. Cakep, ya. Adina tutus ate erdahin, kejingkaten si mbaba ulih. Suerte mata, bage. Pantun si peduaken si terakhir, ya. Pulut medekat bas tepi dalin. Bulung puli ban tambar mata. Cakep. Adi mejingkat kita erdahin, ulihna mehuli, ipasu-pasu Dibata. Amin. Ras kita ertoto, ya. Bapa kami si ni Surga, igejapken kami tuhu la lit pemeteh bas kami, Tuhan, kerna ngenahken kataNdu, Tuhan, tapi enggo pala-palai kami alu pemeteh si lit bas kami, Tuhan, bage pe alu penemani KesahNdu si Badia i bas kami, Tuhan, tek kami maka inahken kami kataNdu ku tengah-tengah perpulungen, bage pe man kami kerina, Tuhan, KesahNdu si Badia dage si sempurnakenca, Tuhan, gelah danci tuhu-tuhu iantusi kami, iangkai kami kerna kataNdu, Tuhan, alu bage pe, Tuhan, KesahNdu si Badia ka si pengasup kami, gelah danci ilakoken kami, mempersiapken diri kami menjadi si erdahin Tuhan i tengah-tengah doni enda, gelah arah kami, Tuhan, terpancar kerna Tuhan i bas diri kami masing-masing, alu bage terpuji pe gelarNdu si Badia. Bujur Tuhan, reh kami man baNdu arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Ya, gundari seh paksana kita bas pengakun kiniteken, maka sabancina mari radu ras kita kerina tedis. Siakuken dage kinitekenta ras-ras ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dos si nguda-nguda nari, si sokel Ia man tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul. Ndari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata iogeken kami jenda, kerna palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta. Dibata enggo erdahin guna kiniulinna, kiniulinta, ras kerina isi doni enda, idilona dingen isikapkenna dahin man banta jadi dalanta, ngaloken pasu-pasuna. Dage mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta nina bagenda, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, irikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 1 ras 2. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 293 ayat si pemena. Meriah ukur kami, o Tuhan, lias ateku si enggo tersurat. Igejap kami kuasaNdu mbelin, si erban kami kerina terkelin. Kam me kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Kam me kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Sekali nari siendeken. Meriah ukur kami, o Tuhan, lias ateNdu si enggo tersurat. Igejap kami kuasaNdu mbelin, si erban kami kerina terkelin. Kam me kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Kam me kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Mari dage kita bengket ku bas pertoton kerna persembahenta, bage pe i bas pertoton syafaat. Mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami reh ngataken bujur man bandu, Tuhan. Kerina dampar kegeluhen kami, igejapken kami, Tuhan si masu-masusa. E maka paksa enda pe, Tuhan, enggo ka persembahken kami sada bagin arah kai si lit enggo ibereken Tuhan man kami arah persembahen pengataken bujur kami, Tuhan. Tuhu la kami beluh mere alu payo man bandu, Tuhan. E maka bage dage Tuhan, Kam dage tetap si ngajari kami, gelah reh beluhna kami mere man Tuhan arah kerina pemereNdu si lit bas kami. Bage pe Tuhan, pasu-pasuNdu dage persembahen kami enda, Tuhan, bagi bau si merim si ngena ateNdu. Kam pe si mereken kerina kebijaksanan, kemampuan man kerina pengelola keuangen i gereja kami, Tuhan, baik bas tingkat perpulungen seh pe ku bas tingkat si meganjangna, Tuhan, gelah banci tuhu-tuhu arah persembahen-persembahen si enggo ibereken kami, Tuhan, banci pebelangken beritaNdu si meriah i tengah-tengah kami kalak Karo, khususna bage pe tengah-tengah doni enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kebaktin kami enda, Tuhan. E maka i bas minggu si reh, Tuhan, ilakoken ka pe pagi kebaktin i tengah-tengah gereja enda, Tuhan, secara live streaming, bage pe tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak kerina ngikutisa, Tuhan. Man pengkhotbah, perliturgi, emkap Pendeta Elba Pranata Barus, bage pe pertua kami Fitri Bangun i bas minggu si reh, Tuhan. Kam si masu-masu ia, si mereken kesehatan man bana kerina, Tuhan, gelah seh pagi waktuna i bas minggu si reh, Tuhan, banci ilakoken kami pe kebaktin kami alu mehuli kerinana pe. Bage pe si mbuat bagin, Tuhan, i bas wari si sendah, baik si naruh, si ermomo, persikapen penaruh, si ngalo-ngalo, si erkira, si malu lonceng, ngaloken kolekte, bage pe kolektan, bage pe nehken pujin ndai i bas perpulungen Bojong Menteng Dua, bage pe organis, song leader, bage pe tim multimedia, anak-anak kami Permata, bage pe lit piga-piga Mamre, Tuhan, bage pe guru-guru KR kami, Tuhan, si ngajari anak balita, kitik, tanggung, remaja kerinana pe, Tuhan. Enda pe Kam si masu-masusa kerina, Tuhan, persiapen-persiapen si enggo ilakoken i bas minggu si reh, bage pe i bas wari si sendah kerina, Tuhan. Serahken kami kerina man Tuhan, berekenNdu keriahen ukur man kami kerina guna ndahiken dahin-dahin Tuhan i bas gereja kami, Tuhan. Gelah bage, Tuhan, banci lebih ratur reh nandai Dibata kami arah kerina dampar kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, kerna perpulungen jabu-jabu Tuhan, i bas empat sektor enggo erdalan alu mehuli Tuhan, bage pe i bas minggu si reh Tuhan ilakoken KPJJ, baik secara live streaming, bage pe mungkin enggo lit ilakoken secara pertemuan secara luring Tuhan, enda pe serahken kami kerina man bandu Tuhan, kam si masu-masusa kerina, tuan rumah, bage pe nyonya rumah i bas Moria, tuan rumah i bas Mamre Tuhan, gelah banci pe erdalan alu mehuli kerinana pe. Bage pe Tuhan, isingetken kami ka pe i bas paksa enda Tuhan, man anak-anakndu si enggo ngejapken kerna keleng ate Tuhan, si lebe ku bas kegeluhenna Tuhan, arah persembahen-persembahen si lit si enggo serahkenna ku tengah-tengah runggun kami seterusna Tuhan. Emkaken i bas sektor Narogong nari KH anak kami Permata Tuhan, i bas persembahen persepuluhenna, bage pe i bas sektor Bojong Menteng Sada, keluarga MKS Tuhan, enda pe persembahen persepuluhen i bas bulan Juni enda Tuhan, bage pe mungkin si lit kami serahken persembahen-persembahen kami mungkin tidak dalam bentuk materi uang Tuhan, enda pe kerina kam masu-masusa Tuhan. BerekenNdu kengasupen man kami guna tetap ngataken bujur i bas kerina dampar kegeluhen kami man Tuhan. Bage pe Tuhan, kerna sidang klasis i bas paksa enda Tuhan si mungkin sedang berproses denga tapi pe enggo berjalan alu mehuli, terutama i bas laporan pertanggungjawaben pengurus klasis kami i bas 5 tahun si enggo lewat Tuhan, bage pe kerna rencana-rencana program i bas 5 tahun ke depan, janah terpilihna pe BPMK si mbaru Tuhan. Enda pe kam kerina si masu-masusa Tuhan, si mereken kengasupen man kerina pemimpin-pemimpin gereja kami Tuhan, i bas khususna i bas klasis enda, gelah banci ia mengapresiasiken kegiatan-kegiatan kami, program-program si banci erdalan alu mehuli si lakoken i tengah-tengah klasis kami Bekasi Denpasar enda pe. Bage pe Tuhan, kerna kategorial anak-anak KKR kami Tuhan, baik i bas sermon guru KKR, bage pe pertukaran mimbar si bakal ilakoken, bage pe secara Zoom ilakoken i tengah-tengah runggun kami enda man anak-anak tanggung bage pe anak remaja Tuhan. Enda pe kami si masu-masusa kerina guru-guru KKR kami Tuhan, gelah banci nehken kerna kebenaran firman Tuhan man anak-anak kami. Alu bage Tuhan, anak-anak kami pe ertambahna rusur pengetahuanna kerna kata Dibata, terlebih pe banci enda mempengaruhi karakter bage pe spiritualna i bas wari-wari si reh, gelah anak-anak kami pe Tuhan banci menjadi anak-anak si mbiar man Tuhan, erkemalangen man Tuhan. Bage pe Tuhan, kerna PA remaja si kari ibabai si enggo ilakoken i bas wari Sabtu, si babai diaken Bapa Emi Sembiring Tuhan, enda pe bujur sehken kami man Tuhan erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna rencana PA Mamre si bakal ilakoken i bas tanggal 26 Juni jam 8 berngi, enda si ilakoken secara Zoom meeting, i ja pembicarana irencanaken kap Sekretaris Umum Moderamen kami Pendeta Junus Bangun Tuhan. BereNdulah kengasupen bagi kenggiten man kami, kam si nutup pusuh perhatian kami kerina Tuhan, gelah banci kami pengurus Mamre i tengah-tengah runggun enda, bage pe pengurus Mamre i masing-masing sektor kami kerina, bage pe kerina kami Mamre Tuhan, banci mbuat bagin i bas PA Mamre kami enda Tuhan. Bage pe Tuhan, kerna PWG Tuhan, erlajar katekisasi, si benaken kari jam 2 ibabai Pertua Urat Depari Tuhan, pelajaran 27 ras 20, bage pe si ilakoken ka pe minggu si reh kaken pendeta kami, Pendeta Chris Mori Veronica Beru Ginting Tuhan. Enda kam dage si masu-masusa kerina serayanNdu Tuhan, pendeta kami bage pe pertua kami, bage pe anak-anak kami kerina Tuhan, gelah tuhu-tuhu ia banci ndatken pelajaran pemeteh kerna i bas acara katekisasi kami enda pe. Bage pe Tuhan, kerna rencana aloken i bas Narogong ilakoken i bas tanggal 27 Juni, si persikapen ibabai kari Pertua Bapa Bunga i bas 26 Juni, enda pe meriah ukur kami Tuhan, ertambah-tambahna rusur anak-anakNdu si bengket ku bas perpulungen Tuhan, e maka pasu-pasuNdu kerina Tuhan, bereNdu tuhu-tuhu kekuatan iman man bana Tuhan, gelah kai si enggo alokenna, kai si enggo pelajarinna Tuhan, banci aplikasiken i bas kegeluhenna, bage pe bengket ia ku bas rarasen Tuhan, terlebih pe ku bas perpulungen kami i GBKP si telu sada enda pe. Bage pe Tuhan, kerna rencana kami i bas tanggal 19 Juni enda Tuhan, perjumpaan bage pe evaluasi pertemuan song leader bage pe organis kerina Tuhan tengah-tengah runggun enda, maka ate kami Tuhan lebih meningkatkan pelayanan kami i bas bidang musik Tuhan i tengah-tengah gerejaNdu. Maka kami si mereken cuaca si mehuli, bage pe persiapan-persiapan kami, bage pe ngiahkenca kerina kami song leader bage pe organis gelah i bas tanggal 19 enda banci ilakoken alu mehuli kerina pe. Bage pe Tuhan, meriah ukur kami Tuhan, proses medis enggo lakoken ku tengah-tengah nora kami nande Vini Sinuraya Tuhan i bas proses pemulihen. Enda pe tetap kami serah man Tuhan, gelah kam dage si mereken kemalemen si tuhu-tuhu man nora kami Tuhan, gelah ia pe banci jadi sempurna, normal bagi sedia kala pe. Bage pe Tuhan, i ja i bas tanggal 11 Juni 2011 Tuhan, Enggo leben ngadap ku Kam, serayan Tuhan, emkaken Pertua Konsep Adrian Tarigan, Tuhan. Enda tuhu, Tuhan, secara kemanusiaan kami, Tuhan, cukup kami kebenen, kote ukur kami, Tuhan, labuh ukur kami, erkiteken kemanusiaan kami, Tuhan. Tapi tek kami maka Kam enggo nikapken ingan si sikap man pertua kami ras Kam, Tuhan. E maka Kam dage si mereken pergegeh i bas kekoten daging kerina keluarga, Tuhan, bage pe perukuren, gelah tuhu-tuhu, Tuhan, banci ia ndatken tuhu-tuhu pengapul si tuhu-tuhu arah Kam nari i bas kekoten, i bas kebenen, secara tubuh pertua kami, Tuhan, lanai ia ras kami i bas pelayanan tengah-tengah gereja kami seterusna nari, bage pe man keluarga besar Tarigan Perangin-angin kerina, Tuhan. Bage pe kerina pagi acara pengapuli, Tuhan, isehken karunggun enda, Tuhan, enda pe serahken kami kerina man Tuhan, gelah banci pe pagi sewaktuna banci ka lakoken kami alu mehuli kerina dalan pe. Bage pe, Tuhan, kerna kegiatan-kegiatan kami si mungkin la singetken kami, si lit bas momen enda, Tuhan, enda pe Kam si masu-masusa kerina, Tuhan, gelah banci erdalan alu mehuli pe. Terlebih pe panitia-panitia si lit, Tuhan, panitia pembangunan, bage pe panitia kerja rani, Tuhan, gelah seh keri waktuna, Tuhan, banci ka kegiatan-kegiatan enda lakoken kami alu mehuli. Isingetken kami, Tuhan, i bas paksa enda, Tuhan, emkaken piga-piga anak-anakNdu si berulang tahun i bas minggu enda, Tuhan, emkaken singetken kami jenda Rangga Ramdan Tarigan, Jenny Rat kerina beru Ginting tapi nande Nesa Barus, Yuni Sitepun tapi nande Raisa Tampubolon, Colin Joel Tarigan, Hagai Dilosa Ginting, Joshua Marben Defari, Bapa Peri Ginting, bage pe nande Sion Sembiring. Bujur, Tuhan, i bas tambahkenNdu umur 1 tahun ku bas tengah-tengah anak-anakNdu enda kerina, Tuhan. Maka Kam dage tetap si masu-masu ia kerina, Tuhan, i bas kesehatenna, i bas kerina pendahin aktivitasna, tah mungkin pe i bas persekolahenna, Tuhan, bage pe usahana kerina, gelah tetap malem atena, tetap erdibataken Kam saja pe. Bage pe, Tuhan, runggun gereja ngucapken selamat hari ulang tahun man keluarga Bapa Lorensia Kaban, keluarga Bapa Alexa Tarigan i bas ulang tahun perjabunna i bas minggu enda ndai, Tuhan. E maka Kam dage tetap mereken kemalemen ate, kinirsadan i bas ia tengah-tengah jabuna, Tuhan, i bas keluarga Bapa Lorensia Kaban, bage pe keluarga Bapa Alexa Tarigan. Mungkin pe la isingetken kami, ntah mungkin tertading, Tuhan, si lit mungkin i bas minggu si enda ndai, kami berulang tahun enda pe sehken kami kerina bujur man Tuhan, Kam tetap si masu-masu ia kerinana. Bage me dage, Tuhan, mungkin tah lit kurang isehken kami bas pertoton doa syafaat enda, Tuhan, tapi kerina tek kami, Tuhan, enggo ngangkai kai kerina si perluken kami i bas kegeluhen kami. Baik i bas pendahin kami, Tuhan, baik pe mungkin lit pinakit i bas kami, Tuhan, mungkin saja pe lit i bas paksa enda ndarami dahin, ntah pe mungkin lit i bas paksa enda ndarami temanna nggeluh, Tuhan. Mungkin pe bage lit perbeben kerna anak-anak, bage pe i bas pendahin ras si deban-si debanna kerina, Tuhan, serahken kami man Tuhan, Kam si mereken serpang pulah, Kam mereken jalan keluar kerinana, Tuhan. Bage me dage, Tuhan, ula taktakindu kerna salah lepak kami, dosa-dosa kami i bas kegeluhen kami, sasapkenndu dage, Tuhan, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Tek kami ialoken Kam ras ialoken Kam pertoton kami, Tuhan, sab reh kami man bandu arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Ia mari dage, asa bancina radu ras kita tedis, bengket kita genari ku bas perpadanen man Dibata, silakoken kari secara responsoria. Mari silakoken. Ingetlah maka kita itepa Dibata maba pasu-pasu arah pendahinta. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu arah pendahinku. Manusia itepa Dibata guna ngusahai ras njagai kerina tinepa Dibata. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu man kerina tinepaNdu. Kupake me wari-wari si iberekenNdu, gelah idah doni enda pendahinNdu i bas pendahinku. Sipepaguhi perpadanenta man Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 299 ayat 1 ras si peduaken, Ngikut Tuhan kin atendu. Mari kita ertoto bagi niajari Tuhan, sibelasken ras ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah, dahikenlah dahinta, sabap Dibata pe tetap erdahin i bas kita, gelah kita nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa. Guna si e, sialokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kita ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Aku kundul kam. Bujur ninta man Tuhan, enggo dung kebaktinta. Momo lebe kerna kebaktian KKR jam 11 bagi biasa Zoom meeting. Kebaktian remaja jam 12, Zoom meeting kang, jam 2 kari katekisasi. Enam sitik momo man banta i bas minggu enda. Bujur. Turang ras senina, sope kita mulih, mari dage kita ertoto sekali nari. Ras kita ertoto. Bapa i Surga, sembah kami Kam AnakNdu Yesus Kristus. La ngadi-ngadi kami ngataken bujur, sebab igejap kami kal pemindon kami enggo ipenuhiNdu bas paksa enda, Tuhan. Kebaktian kami dari awal, pertengahan seh akhirna pe enggo banci erdalan mehuli. Ertoto kami kerna serayan Tuhan si maba liturgi bas wari enda, diaken kami Bapa Kristiano Tarigan, ia pe totoken kami Tuhan, pasu-pasuNdu i bas pelayananna, pasu-pasuNdu ia i bas pendahinna, i bas kesehatanna pe, bage pe kerna keluarga, nora, anak-anak, enda pe tetap i bas pasu-pasu Tuhan. Maka i bas pelayanan diaken kami enda, banci tetap reh mehulina tambah warina. Bage pe itotoken kami pertua kami Bapa Siane Limbeng, ia pe pasu-pasuNdu Tuhan i bas pendahinna, i bas pelayananna, i bas kesehatanna, bage pe ras keluarga kerina, nora, anak-anak, ia pe totoken kami man baNdu, bereken Kam kerina kejuah-juahen, maka pelayanan pertua kami enda pe reh ulina, reh warina. Bage pe kami si ikut mat bagin si ertugas i bas wari enda pe, e pe totoken kami Tuhan, kerina aktivitas kami pe pasu-pasu Tuhan. Kami si pulung enda pe bage pe ras si rumah kerina, isampatiNdu kami guna nambahi kesehatan daging kula kami, maka banci kami terhindar kerina i bas ancaman COVID-19 enda. La lit gegeh, la lit pemetos kami Tuhan, man Kam ca kami erpengendes. Mekuah ateNdu, idengkehken Kam toto kami enda, sabap reh Kam AnakNdu Yesus, Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Selamat wari Minggu.